Nyarangi ya sorobochirwa senchira yoboikirano kurwase county ya Nyamira gwikirana se county ya Kisii bono gotigana na job ni gotokomera no muri kito Sara Nyarangi Ontita oyo gotumanyibuna gati y'abanyakonda kurwase county ya Kisii bono nigo batebere baguchiko mu bwatsi yo kurigiye kurokyo bo governor goetera se kyama kya ODM Simbarati asobochorye bonane bole bosi robochirwa senchira yoboikirano ebyombe ao korwa Gusii nigo bigenderete gocha amo na kuralia igoronga ningo bagocha gosira asobochorye bonene bwo mwaka oyo korwase county ya Kisii ekyombe ky'abanyakonda gose contractors korwa Kisii nigo batwarege ikaro kya bene asoma boganyo o sports club elyo koralia ogosira kwabo asekerogo kyobo governor korengana na barabwa nigo babeire bakolingoria abarwanereria bonsi batano na babere ekyombe kya contractors ya Kisii county abe komite yale kuliyangeri ababakubuli byo governor Kisii gaiga elinde banyale ko bako babete na members bekyombe komite nabo yagende kaliya umuzike machogu kaliya umuzike oyongo Nyamwaya kaliya umuzike Paul Simbarati na Chris Mogerobure bakaikaransa n'aba members yabo bakategerana kero muntu akarubiro bya yabwate magega yogokora obolingolya bwabo wetera chinsemo abuna okoligereria oliora chigokora makabeso se county oyora chiko baligereria abuna banyakonda na wetera ebirengerero bya bananchi gose opinion polls nigo bateba asobwamo bagocha kumubwatesia omoske Paul Simba Arati wekyama kya ODM yabona ni batagaragara batakakusiga mbire in line nebya bana kandarasi yabo bakaligere no opinion policy chiaruru na chibale ko na koligere balenga ondoli oli goromono inarokero kendo rabo mugabana nane bakaligere nde semi yake 5 kurukale Kisii Gusii yakabere ntwa katwalire Kisii Central na Gucha rono Kisii Central no bugabana babere myaka 10 bono watebanga bali yelinga bwende Gucha nena byako bwi lakini akato just regional balancing tukanyonga Paul Simbarati akuru Gucha na machuga akuru Kisii Central ukaranga kotaka kwa fair na sabanta bange na seba Gusii wetu twara bo monechi nyombe kigasta kiri Gusii umugaba no bora agenda aseme kunga ya Gucha asomwana kunga Paul Simba Arati gati yabalia bakoliya ekerogekyo aiga Kisii ngamo na Ezekiel Machogwombaki wetera UDA Chris Mogere Obure o Jubilee Professor Sam Ongeri o DAP Kenya Manson Oyongo Kenya National Congress Bishop Onyancha o Independent no Moske Onchiri korwa Usawa Party libolyo nigo lyatigaire nga ine ningo orache koira libagalyo Moske James Ongwae oyogo chagokora chintunda chaye ibere Sara Nyarangi Ontita Ndizi TV